Mana fotingan kora. O ficeki. Na, cima konini. Ato Filipin kini saw. Ya i Watan tayni. Wata, i kaka no fotol. Ko pipawali to foting. Ay, to pikakonoan ca pawali to foting. Hay. Wa. Ora. Ha, nga'ayay. Macekcekay tato ko lalan haw. Ha? Salen tala to amo taw, tanso ma'icang. Ay. Cima to komaen to niya foting saw. Ay. Ay. Tosa 100块。 O, mangkini, tosa 100块。 Tangtang to. Ira, mato kini, o mancel kira saw. Ha, nani caay mancel tana, mancel. O ya, mancel ata. O to no kamay han. Canan kira. Ata. Ay. La ko kiwkay itini mangata. Maan ko kiyali itini. Maan ira ira. Manamanan. Sasisasing sa i, o foting ko sasingan. Aya. Lalaling sa fayan.